Tikaonetsetsa kamalawi kakanakhala dziko mwangozi chifukwa tikamva history, kumvatu osati kuwerenga, tati timata kuwerenga, akuti Achewa anachoka kukonko, Alomwe ndi Ayawo anachoka ku Mozambique, akuti zonawonso Angoni, akuti kutawa ku South Africa, kutawa songendawa ndi chakasulo, akuti kubwera kuno kuna mtendere. Atonga kaya ndi Azenazo nawonso anachoka kuti, ndakuti dzikoli linali Russia akavula achina konkala ndi Mr. Ansam, ndife tinabwera kuwalanda akasahu, kuwalanda malo. Choncho basi ndimene tikufutikiramo, mukuona basi difaliwe choni mafuto pambuyo pa mafuto, Mulungu kutikanda chifukwa cha ushimo umene tinapanga walanda achina kokala. Waona, ndi ndisofuta, komabe basi nanga kutani etu.